Билигин сүөһүлээх-астаах киһи кыстык түбүгүнэн олорор. Билигин сүөһү аһылыгынан аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ ыарахаттары көрсүбүт Дьааҥы, Абый уонна Эбээн Бытантай улуустарыгар эбии от таһыллар. Окко-маска кыһалҕаҕа кыһарыйтарбыт Дьааҥы, Абый, Эбээн Бытантай дьоно сүрүннээн киин итиэннэ илин эҥээр улуустартан от ыларга илии тутуһан тураллар. Таатталар тыһыынчаттан тахса туонна дороххой аһылыгы атыылыырга суоттаммыттар. Сүмэһиннээх күөх оту Уолба, Дьолуо, Кэскил кооперативтартан итиэннэ биирдиилээн хаһаайыстыбалартан таһыллыахтаах. Верхоянскайга таһыыга олохтоох Акимов Николай уол кэсэтэн таһа олорор. Билиҥҥи түмүгүнэн 127 тонна от тиэлиннэ. Бу күннэргэ эмиэ үс массыына бараары олорор. Дьааҥы улууһа 1445 тонна оту эбии ыллаҕына кыстыгы этэҥҥэ туоруур балаһыанньалаах. Итинтэн билиҥҥитэ 528 тонната тиэрдилиннэ. Уопсайынан ыллахха, үс хоту улууска 1937 тонна от таһыллыахтаах. Ити былааннаммыттан бу күҥҥэ 27 бырыһыана туолла. Өссө тыһыынча курдук от тиэрдиллиэхтээх. Барыта бүгүҥҥү туругунан бу туохтан Дьокуускай куораттан Баатаҕай бөһүөлэгэр оройуон киинигэр дылы 12 массыына хуолга сылдьаллар. Уу хуолунан Усьяна улууһугар Нижнеянскай бөһүөлэккэ 100 тонна комбикорм баран турар. Билигин ити комбикорманы тиэниэхтээхпит. Муус чараас буолан билэн пока 15 эрэ тонна уйуктаах массыынаҕа разрешение биэрдилэр, ону кэтэһэбит. Оту тиэйии-таһыы үлэтин үс оператор сүрүннүүр. Онуоха улахан уйуктаах техника уматыгын, транспорт бары ороскуотун 75 бырыһыана республика хаһааныттан төлөнөр. Ордубутун улуус угар. Онон холбоон 60 тахса мөлүйүөн тыырыллан, ити сууматтан аҥаара Саҥа дьыл иннинэ төлөммүт уоннааҕыта быйга угуллуоҕа. Договорун алаллар, объем перевозки тонна километрга таһарабыт. Онно ол сумматын биһиги бу от тиэллэ илигинэ тугун субсидиятын господдержкатын эрдэгитабыт оператордарга бу субсидиялааччыга. Оччоҕуна кинити господдержканы эрдэ ылан уматыгын атлаһар, туох опордарыгар хамнаһын төлүүр. Үп-харчы баар эрээри аны биир моһуок үөскээтэ. Быйыл ханан да бытархан тымныы хам ылбакка, ордук хоту сиргэ сырыыны-айаны бытаарта. Абый улууһа 347 туонна оту уонна сенааһы Уус Алдантан итиэннэ Тааттаттан таһыахтааҕа. Ол гынан баран бу күҥҥэ оту толору тиэммит массыына тиийэ илик. Борис Борисович диэн индивидуальный предприниматель кыайан таһыахтаах. Оттон таһарын саҕалаабыта. Но билигин Муома улууһугар холбута улахан тарыҥ тахсан онно хаайтаран тураллар. Ыарахан балаһыанньалаах ураһалаах нэһилиэгэр агрошкола ото бүтэн бүтэн эрэр уонна Майор нэһилиэгэр. Онон хоту сир дьоно этэргэ дылы айылҕа күн-дьыл атахтаабатар ханнык диэн санаалаахтар. Онтон от хаачыстыбатын ыллахха бастакы уонна иккис суортаах диэн буолар. Сыаната биир туоната 4 уонна 5 тыһыынчанан быһыллан турар. Екатерина Мостова, Семен Афанасьев, Иван Семенов, Вера Матвеева, Петр Докторов, Екатерина Соломова, Саха телевидениетэ, Таатта, Абый, Дьокуускай.